Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün oktâbrniñ 22-si, salı künü biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. İşğal etilgen topraqta ukrain jurnalistke on beş yılğa azatlıqtan marum etmek üküm çıqardılar. Bunı Donetsk Halq Cumhuriyetiniñ prokuraturası haber ete. Jurnalistni altı maddeden qabaatlaylar. Olarnıñ arasında ekstremistik cemiyetni teşkil etmesi ve Casuslıq. Stanislav Aseyev Donetskte yaşap ve videoblog alıp bara edi. Ukrain basqıları içün maqaleler yaza edi. 2017-de onı rus isyancılar yaqaladılar ve üstüne sanki Stanislav ukrain mahsus hızmetçilerine çalışqanına boyuna almaq mecbur ettiler. İşğalciler esirniñ yanına halqara missiya vekillerini qoymaylar ve mabüslerni deñiştirmek cedveline qoşmağa red ettiler. Yardım aqqında mektüp. Ombudsmen Lüdmila Denisova Burban Rod suvğa batqan gemiden altı ukrain kişini tapmaq içün yardımğa çağırdı. Mektüpni o, Milletler Birleşme Teşkilâtınıñ Ukrainada insanlarnıñ aq-uquq monitoring missiyanıñ reisine Matilda Bognerge ve Qızıl Haç Halqara Komitetiniñ reis muavini Jil Karbonyege yolladı. Olardan daa cevap alınmadı. Burbon Rod gemisi sentâbrniñ 26-sında Atlantikada suvğa battı. Üstünde on dört ekipaj azası bar edi, olardan onı ukrainler. Üç künden soñ üfürülgen Saluç deñizincinen tapıldı. Ekisi ukrainler edi. Bundan da ğayrı, dört ceset tapıldı. Olardan ekisi ukrainler, birisi alâ daa belgisiz. Lugansk qasabada Rusiye arbiyleri olğanını OBSYE vekilleri qayd etti. Eki yıl devamında mahsus monitoring missiya azaları işğalcilerni yazı koordinatsiya ve nezaret birleşme merkezi birinci sefer kördiler. Bu aqta OBSYEniñ mahsus monitoring missiyanıñ kündelik esabatında haber etile. Bundan da ğayrı, esabatta 36 tank, yüzden ziyade BMP olğanını ve Bu tehnika qanunsız arbiy teşkilâtlarğa mensüp olğanı qayd etile. Olar episi sıñır çizgini bozuvınen yerleşkenler. Rusiye zabitleri 2017 senede Koordinatsiya ve nezaret birleşme merkez azatlıqtan çıqarılğan ediler. Ukraina tarafından OBSYege Ukraina işğal topraqta arbiy urbanen STKK yazı sarğılarnen yürgen insanlar aqqında defalarca ayta ediler. Böyle areketler Rusiye arbiyleriniñ işğal topraqta aqlamaq içün ıntıluvlardır. Donbasstaki cenk ve Rusiyenen Qırımnı qanunsız işğali aqqında bu meselelerni Ukraina devlet başı Volodımır Zelenskıy ve Qazahistannıñ prezidenti Nursultan Nazarbayev muzakere ettiler. Olar Tokioda körüştiler. Zelenskıy memuriyetinde haber etkenlerine köre, Qazahistannıñ prezidenti Ukraina topraqlarınıñ bütünligine ve suverenitetine qol tutacağını Kıyivni işandırdı. Bundan da ğayrı, Ukraina devlet başı Braziliya prezidentinen Jair Bolsonarınen körüşti. Braziliyanıñ Alkantara kosmodromdan umumiy kâinat projeni ğayrıdan işletmesini muzakere ettiler. Volodımır Zelenskıy, Yaponiya imperatorınıñ saltanat törene davet olunğan birinci ukrain prezidenti oldı. Naruhitonı saltanat yükselişke irişkenine hayırlamaq içün yüzlerce dünya liderleri keldiler. O nasıl olğanını kelecekte süjette baqa bilesiñiz. NATO Şimaliy Atlantik Şurası Ukraina prezidenti ile islâatlar meselesini ve Qırımnen Donbasstaki vaziyetni muzakere etecek. Bu aqta Ukrainadaki NATO temsilciliginiñ başı Aleksandr Vinnikov bildirdi. Onıñ aytqanına köre, NATOnıñ yolbaşçıları Jens Stoltenbergniñ başçılığında Kyiv ve Odessağa ziyareti serbestlik ve navigatsiyanıñ destegini köstermek kerek. Ukrainada 2020 senede iqtisat üç yarımdan üç ve yedi fayızğa büyümesi olması mümkün. Böyle raqamlarnı iqtisat inkişafınıñ naziri Timofey Milovanov seslendirdi. Öz fikirlerini Ukraina Milliy bankı, Dünya bankı ve Milletlerara para fondu taqdim etecekler. Yaqın aftalarda Ukrainağa Milletlerara para fondunıñ missiyası azaları kelecegi beklenile. Bu aqqında Washingtonda Ukraina vekillerinen körüşüv vaqtında Milletlerara para fondunıñ Avropa departamentiniñ müdiri Pol Tompson aytqan edi. Nayğolovnişe dlâ nas bula zadaça. Bizim maqsadlarımızdan biri, mikroekonomik tahminlerge bağışlanğan mesleatlarda iştirak etmek. O, kelecek seneniñ iqtisadiyatınıñ tahminlerge valüta ösüvi, inflâtsiya, yatırım seviyesi, import ve eksportke bağışlanğan, yani eñ esas köstergiçler. Biz Milliy banknen, Milletlerara para fondu ve Dünya bankınen mesleat keçirdik. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence!